Topa in hih bangin ah cidamin hong kimusak thei manin ah Topa min phat hang. Tua leh tuni-in ah hih bangin ah hong puak i Topa ahi zongin ah, tua bek tham loin ah hih takah i siapa Doctor Pau Pia kipan, sia siamahte, makaite le tuni-in hong pai mimal kim khempeuh tungah lungdam hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bek tham loin ah, tu laitakin ah Chicago Zomi Community Church ah Senior Pastor ka sep laitak hi-in ah, tua takah zong amau tu laitakin ah thu ngetsak in ah, tuni-in ah zong amau tangtha kuan kei uh hi-in ah, amau zong Topa min tawh thu kong ngetsak uh hi, na na uh setsak in ci ahih manin ah lungdam hang ei le. Tua leh tutung i seminar pen tuni a pi ni hong hi ding ahih ciangin ah maw, in ah seminar i cih tak ciangin ah i lungsim sungah bang om hiam cih leh, thu sau via kigen tam cih khawng zong maw, a kicim tam cih khawng tampi tak om thei mahmah e. Ahi hang tutung pen i vekpi in ah sepkhopna tawh sinkhawm ding hi hang ci maw. A hang pen bang hiam cih leh, genna le ngaihna ci ni maw. Tua lian nidang in ah i sep det ci ni. Hih tak panin ah siate khat in ah gen cih taka gen, en ngaih cih taka ngai ci ni. Cilphuan kai liang banga gen, hih tak banga pawlkhat bang kang miumeu zen, WM ten tissue pe nuam kei, amau gen cih taka gen, en ngaih cih taka ngai. Tua pen bangzah bek kiciamteh thei hiam cih leh 7% khawng bek ci e maw, za ah sagih nangawn zong kiciamteh zo lo ci. Ahi hangin ah ei ngiat in ah mu a, za a, sem a i hih pen bangzah dong cian thei hiam cih leh 70 panin ah 90 bang maw, i sep ngiat, participation ci-in ah, tua i sep ngiat tungtawn in ah tampi tak hong cian hi ci maw. Tua hangin ah tuni pen bang hi ding hiam cih leh dotna dawnna zong tam mahmah ding. Siapa i thugen sungin ah a dang ngaihsunsun ding ci bang om man vet lo ding i vekpi a maw. A hang pen bang hiam cih leh kum sima seminar kibawl, camp kibawl, crusade kibawl, i seminar zong bei ta, i camp zong bei ta, i lawmna zong bei ta, i budget teng zong bei ta, a man bek cian ci bang hi lo ding. Tuni-in ah i sep pah ding khat om ding maw. A man nangawn zong naupangte na delete kha sawnsawn ahih ciangin a man nangawn tua bang hi lo ding mate. Tuni-in ah Facebook ah i upload teng bek cian ci bang hisak lo ding a, i man, a man bek hi lo-in ah vekpi-in ah cian ding ci maw. Tua leh paisuak pah ni-in ah, i an nek hun ding pen bang hun bang zah ta? 12 maw, 12 le lang. 12 le lang maw, ok. Tua leh tua lian in ah ci pah ni-in ah, khatna ah bang om hiam cih leh, tuni-in ah i kingaihsut ding ah hih, how do you want to be remembered? Bang dan in ah hong kiciamteh leh, ahih kei leh bang dan in ah hong kiphawk leh ut i hiam cih thulu tawh tuni-in ah pai ding hi hang. Hih Sawltak 13:36 ah bang na ci hiam cih leh, Luka lai-at pan ah Sawltak at laitakin ah bang na ci hiam cih leh, hih takah ama i atna ah, now when David had served God's purpose in his own generation, ci mate. David in ah ama hun lai in ah Pasian deihna, ahih kei leh Pasian ngimna bangin na sem a, a sih ciangin a pu a pate ngei mah ah kisialin muatna a thuak hi ci maw. Hih takah i et tak ciangin ah Pasian in ah kua ngimna, kua geelna sem kha ci ta? Pasian i geelna sem kha maw. Tua leh tuni-in ah ei e le tua i sem kha hiam cih tawh kisai in ah maw. In minute 1, minute 2 ci ni-in ah tuni pen i tutdan tuamsak mahmah ding. Ok. Papi lam teng a tuam khat ah, nupi lam teng a tuam khat ah, tua khit teh sang naupangte maw, high school ahi zong, college ahi zongin a tuamtuam tuam khat ah ci ni-in ah, tua na tupak un la, tawm khat, minute 2, minute 3 maw, kikupna khat hi ding. Nungak tangvalte zong, ya, sang naupang lamte tawh maw. Ok. Nungak tangval, papi lam teng, koi lamah papi lam teng? Hih lamah, hih lamah. Nen khawm dih, nen khawm dih. Ok. Nupi lam hi lam maw? Tuni tutdan a tuam khat hong kici dei ve. A hang pen bang hiam cih leh kikhelna a thak change ngiat ai te maw? Ei lakah tangval om hia? Ok, tangvalte zong papi lamah na pah thei. Nungakte nupi lamah maw? Ok. Oh, hi takah maw? Ok, hoih lian mah ei. Ok, tua leh na gen pah un la maw, papite a gen ding khat maw, nupite a gen ding khat, khangnote maw. How do you want to remember? Limtakin a tun gen ding hi. Hih pen bang kici hiam cih leh, Kavar David ci-in ah nung in ah i siapa zong Jerusalem pai maw, na pai kha hia le sia hia? David i han. Ok, David i han in ah, David i han pen hiah a om ahi ve. Tun ngaihsun kik vo. Kum 100 val a nungta ding in a kilamen om hia? Om lo. Om maw? Om thei maw? Ok. Tua leh khang tawntung leitung a nungta ni a ci teng om hia? Om lo. Tua leh tua hun laitakin ah ci ni. Tun David bang si khin ahi ve, a sih zawh kum 3000 bang pha ta maw, BC 1000 kim, tun ah BC, AD 2000 ahi ciang kum 3000 kim. Nang bangci ciapteh na hi ta, David pen ama hun lai-in Topa ngimna a sem ci-a ciamteh. Tua leh tu-in ah nang kum 100 bang pha khin ta ding, ahih kei leh na nuntakna a bei ni lianin David mah bangin ah hankuanga kisial ding bangin ah koih hi leh, i lawmten hong bangci gen leh i ut a? David bang pen Pasian i genna lian maw, Pasian in ah kei deih teng a sem ci-a maw. Now David had served God's purpose. Tua ahih manin ah David pen hih dan a kiciamteh ci leng, nang bang dan a kiciamteh ut na hiam? Tua leh Joseph min na zak lian leh na lungsim sungah bang om? En ni vo. Mangkhiat siam a ciamteh maw? Ok. Lungdam e, a dangte le Joseph min na zakte bang? Ha? Gen ni vo, gen ni vo. Lau vet lo ding. Dum sungah kikhia a mu maw? Ok, dum sungah kikhia pa a ciamteh maw? A sanggamte a huh pa. Ok, Daniel min na zakte le bang a, na lungsim sungah bang om? Siangtho gamta. Ok. Ruth e le, nupi lamte dong dih ni. Mohoih. Ok. Numei. Manpha. Dang bang om lai? Ok, tengnu a it maw. Lungdam ei. Tua leh tuni-in ah i hih zia khat laih ding hi hang maw. A hang gen ding hi. In ah khat veivei pen kikhelna ci-in ah, change requires uncomfortable action. Kikhelna i cihna, i sep ngei lo khat sem i cih a bang ciang le cih khat om thei e. Ahi hang tuni-in ah tua ngiat dingin ah kikhel dih manin maw, i vekpi-in ah dingto photphot dih ni guai. Exercise khat bawl ni maw. Na khut uh i cih ciat uh leh, i cih dingin ah, i dan in ah maw, kuang lian ni maw, ready hiam? Khat, nih, thum, khat, nih, thum. Ok, na khut taklam uh a tung lamah om hia, om hia? Ok, taklam ah om teng, i cih lap to dih uh leh. Ok, a vekpi-a maw, ok. Tua leh na veilam khutpi uh a tung lamah om leh, a dangte na khia kik, veilam khutpi. Ok, hong lamto a veilam ah om teng. Honpi khat om veve maw. Kua man zon na mual e. Ok. Tua leh tun hih leuleu ding. Den a taklam ah om teng maw. Na khutpi uh a taklam ah om teng maw. Khutpi taklam ah om teng pen bang cih ding na huam cih leh tun veilam ah maw. Na taklam uh a tung ah om leh a nuai lam ah omsak ding. A nuai lam ah omte pen bang ci ding, a tung ah omsak ding maw. Khel ding sawm ve maw. Hi kik ni leh, khat, nih, thum. Ok. Bang ci a leh, a nuam hia? Nuam maw, nuam lo? Nuam lo. Bang a nuam lo? Mi khut na kawm maw? Zite khut kawm hia? Kawm lo. Kua khut tektek ai ta? Kei khut tektek ci uh guai. Kei khut tektek ai ve. Bang a nuam lo? Hih ngei lo, tua mah banga i kha sungah i khantoh theih lohna pen bang, i sep ngei teng mah semsem nuam i ciat tua hi ve. Tua ahih manin ah, hong zui vua le, na ngah ngei loh khat na ngah nop leh, na sep ngei loh khat na sep kul hi. Na sep cilin nuam lo dinga, a Ahi hangin septak hi. Ok, thukik ne le guai. Telang maw, i khut nangawn pen tua ci hi mawk ahih cianga, tua hanga biakinn sung nangawna i tutna ngei khat a mia guai. Om e, min ki-at lo napin tua i tutna tu kei leng, tua ni khan na sem lo thei hi pong ai maw. Parking nangawn zong a pualam a tua dan om dei a guai. Ei pakna ngei khat om in, tua taka khat in na thu se le pen bel, tua ni suakta lo. Tua pen bang hiam cih leh, tun den cia bang om ding hiam cih leh, i khuak in ah tua a ciaptehna khat maw, in piangthak khin napi hangin ah bang ding a kikhel ding haksa cih khat maw, tampi tak hih to lai ding maw. Tuni pen activities tampi tak i sep ngei lo khat om dei ve. Nidang hi leh seminar bawlte bang ci, ei tu hithiat in bang ci, siate pau, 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 i ut teng ngai, i ut loh teng mete, en pen bang thu khawng kikum thei ta, tulaitakin a suaizi bang zai diam cih khawng ahi zong maw, i stock leite la kiam ven cih khawng ahi zong, tun tua Memorial Weekend lang bei leh inn sung hah ding ka cih la kihah man lo, lopa teng met ding ka cih met man cihte pawl ngaihsun man lo ngiat ding maw, tuni pen kikhel ding ngiat maw. Amen. Zui va le, amen. Amen. Hi photphot maw. Tua hi cianga tuni tuate ka deihsak teng pai leh cih khawng zong kul se lo. A hoih mahmah tawh kibang ahi vek, i deihsak tatang pai lo ci mawkmawk thei e. Tua pen a hoih mahmah tawh kibang napin kei a dih kei cihna lungtang e. Zui va le, tuni in Topa in a deihsak lian teng mah a pai hi. Kei hong deihsak mana ci aw, kei hong deihsak mana kei a hing ci le lo guai. Amen. Hih dan khawng tata cianga khualzin ding khawng vaihawmhawm cih khawng kul se lo. Amen. Khut beng kipsak ziazia buat dih ne guai. Tuni pen Pasian thu lut nanga tawm kha lei i tawkhiat phot thu kisam e maw. Dupia hih dan tak cianga tua ten za le maw cihcih khawng om in tua na hi lo. Mate Pasian ei a ding mah hong deihsak ngiat ahih manin a maw, tua hong puak hi cihna hi ngiat e. Tua leh hih ma deuh in ah khat pai ni in ah, exercise a baih zaw deuh khat pai lai ni in maw, tua pen a nuai a bang khat lai ni in ah, ken a slide number hong gen ziau ning in maw. 22na pai pak ni maw. Ok. Bang tuk hiam cih leh dot ding thuhoih pawlkhat cih lian tawh maw. Slide number 22na ah leng to ni. Tua leh na nuntakna uh ah hong dong ning in maw. Dot ding thuhoih pawlkhat ah na kithuahpih ding in ah kuate muang lo na hiam? Kuate kimuang lo ai ta? A citak lote, tate bang, zuau khem theite maw. Ai a guai. 22na hi ei, mane tua. Dena pen maw, slide number 22na. Na kithuahpih dingin kuate muang lo na hiam cih maw. Ok. Nupite ne le kuate muang lo. Ok. Kamciam a pel pahpahte i muang hia guai? Muang lo. Tuate tawh na kithuah nuam hia? Thuah nuam lo. A nuai-ah slide khat en lai ni. Tua leh kamciam kua tungah pia? Tua khit teh tangtunna, tangtun lohna ci maw. Next slide pai lai ni na. Hih mun santakah papi khat in ah innkuanpihte kiangah ka off day tak ciangin ah park ah ahih kei leh shopping ah hong paipih ning. A tangtunte na bangci pai ta? A off day te bangci? Paipih takpi ahi ve. A tangtun lote in bang pau la om ai ta? Kitawl lua, ahih kei leh tuni vaihau ing, ahih kei leh tuni Man U le Chelsea, pawlkhat bang teng om lai ta, Man U fan pawl, Chelsea pawl om thei ci-in ah. Tua takte na muanna bangci khang maw khang lo? Khang lo. Ok, tua leh tukum tax return ciang iPhone thak khat ta hong leisak ning ci in ah, hong leisak loh teh bang paulap kipia ta? Sum va tam lua, i credit leiba bangci lo phot ni, a pa neu Malaysia om lai. Zite zak dang mahmah. Nung lamah te. Tekpa pen koi a om lai cite pawl pen kamciam pel hi mawk ai maw. Tuate praise and worship practice pen nai tua zah in tungkim tek ni ci ai maw. tungkimte pen lempah. Tungkim lote in pen bang pau lam nei ta? An min hak lua, ok. An min hak lua. Tuate bang ci, ka zi va khat lua ci zong maw. Ok. Tua leh tukum nute ni ciangin ah bang leisak ding? Suaikhi, suaizung mung leisak ning. Ai kei leh nik thak leisak ning ci maw. A tangtunte bel leisak takpi, a tangtun lote bang ci? Bang pau lam om thei ta? Sumzat nang tam, nate bang ci? Mai kumte ci mai ni ci khong maw. Ong kici mun leh, tua ong ci pen nang muang lai maw, muang nawn lo? Muang nawn lo. Tua leh tuni-in ah a midangte en kei ni leh. Tua leh nang leh nang maw, na kikum un la tun, nupite, nang leh nang kamciam na kipiak, na tangtun loh a om hiam? Tun, tua sem ding ci-in a pi ci-in a bang ci? Na sep loh teh maw. Den-in ahih leh hih takah papi pan ah kamciam hong pia ci ni, a pan ah kamciam hong pia. Ka off day ni teh park ah hong paipih ning, ai kei leh shopping hong paipih ning ci-in ah, thum vei li vei khawng hong ci-in hong paipih ngei loh teh, na muanna bang ci? Kiam. Ai diam? Tua mah bangin ah zite in bang ci? Zingsang na thawh ma-in ah breakfast hong bawlsak ning, na thawh lian tak ciangin ah, haza tatsa in hanawtna tawh hong pia lian ning ci khawng ci ding in ah. Zani bel lumhak lua ngei ci ai zang maw. Inn lamte tawh kiho ci den kei leh na muang lai diam? Tua leh midang ci kei ni tuni-in ah maw, i lungsim sungah bang dingin ah ei le ei kilungkim thei lo ci maw. A nuai en sawk lai ni leh, nang le nang kamciam na kipiak na tangtun loh bang teng om hiam? Khatna, kum thak a kipanin ah tua cih ning ci maw, a nuai slide a pai ni. Tua khit teh, tukum camp khit a kipanin ah tua teng hih ning. Ai kei leh ka birthday ni a kipan tua cih ning cihte pawl. I ngaihsun ngei a lo guai, tukum camp hi lo in ah, kum thak ni a sep ding ci a at teng khut lam dih uh le, December 31 ni. At ngei teng, December 31 ni in ah, tukum sung maw, nungkum December 31 ni nitakin ah hong pai ding 2023 ah tua teng, tua teng hih ning ci. At ngei teng khut lam, gelna nei ngei teng. I gel ngei a le, planning. Ok. Tua zah lakah a vekin tangtun in a ci teng khut lam. Ok. Lungdam ei, a nuai pai lai ni leh. Tua leh zingsang alarm clock na zat laitakin ah maw. Zingsang alarm clock na zat laitakin ah a mek kik teng. Gentehna zingsang nai 5 tho ding ci-in ah, ahi hangah bang ci, hong gin taktak teh, hih zong nawngkai sam ve a ci teng. A mek kik kha teng. Okay. How many of you have ever hit the snooze button? Okay. A mek kik teng maw, a mek kik kha teng ci dih uh le. A om hiam? Si ba de. Okay. Tua leh nang le nang e le bang ci? A zan in ah nai bangzah a tho ding ci? Nai 5. Ahi hang a kik taktak teh, a zingsang taktak teh bang ci? Nang le nang a tho nawn lo. Tua leh nang le nang kamciam na piak na tangtun hia? Do you keep your promise to yourself? Yes or no? No. Tua banga kamciam i pel tam leh ei le ei kipi muh maw, kineu muh? Kineu sek nam tai ve. Tua leh tuni-in ah a lamdang takin ah thu ngen kik ding hi hang maw. Amen. Nang le nang kamciam kipia a na tangtun loh bang teng om hiam, na ngaihsun kik uh. Zan in ah nai 5 in tho ding. Ahi hang nai 5 hong sat taktak teh bang ci? Tuni off day hi lele khat vei sunsun ci nai ciangah, zani a nang le nang kamciam nai 5 tho ding na cih pen na pia hia? Tua na keep hia? Pia bel pia, ahi hangin ah tua danin na tangtun hia? Tangtun lo. Bang hang hi na muh leh? Tua leh tua dan i tangtun loh tam leh ei le ei manpha sing kici maw, ahih kei leh manpha keng, nang le nang na kimuang zo lai hia? Muang zo nawn lo. Tua leh nupite maw, kua no lakah leader ding khat maw, he na ki-um unla, papite na ki-um unla, dena a kik pen paito kik ni maw, 20na, 24na paito kik ni na. Nang le nang kamciam na kipiak na tangtun loh bang teng om hiam cih pen maw? A nuai-ah paisuk lai uh. Ok. Na kikum maw, kikum maw, kikum ding inah at ngiat ding maw? Maih hi nai lo maw? No teng na kikum pak dingin tate, hiah, gen ding. He. Ok. Nang dena ci leng maw? Tun khat gen kik ni ngei thupi e. Hiah, na zi, mate. He, na zi inah, tuni tak nong ciah tak ciangin maw, he, ngasa na kang ning, tak hite Korea an na huan ning. Ahi hangah na tun takte bang ci hiam cih leh, he, a ngeina mah, he, mami khausuai. He, Maggi, Maggi, Maggi mah na hih den. Tua pen nga vei khawng hi leh, na zi pen bang ci muh na hiam? Maw, ai ve. Tua dan mah a, na pi muh lai hia? Na muang lai hia? Muang lo. Tun, papite in zong tua bang mah inah, nute nih takte maw, iPhone thak ci na bang ci. Mai kum ngak lai vet ni a ci, nga vei khawng ci leh, tua na papi pen na pi muh lai hiam? Pi muh nawn lo hi maw, kai maw? En ve mite ciangah tua ci, nang ciangah tua ci ci maw? Ok, tua ahih manin ah, hi lo, hi lo, hi lo, hi lo. No lai tawh atkhia ding. He, lai tawh atkhia ding, tuate gen ngiat ding maw? He, tua dan a maih tawh pum gensak hi lo. Tuni pen, dena bang zui vua leh, na ngah ngei loh khat, na ngah nop leh, na sep ngei loh khat, sem ding. Ok, sa naupang teng hi lamah, sa naupang a kici khempeuh. Sa naupang bangzah om? Ok. Tua leh, you promise to yourself, but you never keep it. For example, procrastination. For example, every time when the class starts, how do you feel? Like you said that, "Okay, this time I'm gonna do it, you know, on time, and then I'm gonna finish everything ahead of time so that I can participate in the praise and worship team." But every semester you are struggling like that. Write it down. Tua i at ding pen bang hiam cih leh maw, kikum ngiat, kikum ngiat maw, guai a tam thei thei maw. Tun hi thei leh no bang gual nih bang hi ziau leu cin lem maw. Nidang a seminar dan hi ngiat lo ding. Nidang a seminar dan pen bang, a mailam ngan tutel talin a, na ut khat uh ngaih, pum ngaihsut e, tua dan hi lo ding. Hi takah, hi lo. Hi takah khat, nih, thum, li, nga maw. Hi tak khat, nih, thum, li, nga. Hi tak na tu ding no, na kiho ngiat ding. Papi bang phoih nih ai leh maw. Ok. Tua leh tun, he, step nihna suah ni maw. Step nihna suah ni na. Na tel deuh hia? A mai kei lam hong en lo ding, no ki-en ding. Tuni pen na sia mahmah ding, i hun tom mahmah i ciang, a hang tua sungah transformation kikhelna a hang pen bang hiam cih leh, kum sima zong seminar kibawl, sia zong tampi tak kipai, kiza, a hang inah change kikhelna khat kisam e. Dena i gen bang ai ta, hong zui vua leh, change requires, bang ai ta, change requires uncomfortable action. Kikhelna inah bang, kikhelna pen bang kisam hiam cih leh, na sep ngei loh khat na sep kul hi mawk ai cia. Tuni seminar dan pen tuam ngiat ding, i siapan hong hilh ding sa hi bang a ci. Tun a dang hi nai lo. Khaw, na ngaihsut nai kei aw, na ngaihsut nai kei aw. Okay, everybody, please. Tun a masa penpen ah hih question na pai ma uh a maw. Hih question na pai ma uh a, bang hi zaw ding hiam cih leh, na innkuanpihten maw, na innkuanpihte in hong sepsak dinga hong kamciam maw, sepsak ding mah hong kamciam. He, hong kamciam, ahi hang bang ci, a sepsak loh bang teng om hiam ci maw? In no a gen ding pen no papi bang hileh phoih nih hileh lem ziau maw? Nupi bang zong phoih nih hileh lem diam? Tua hi dingin tua nun tua ci ci thei lo ding. No a gen bek hi din, a gen tenah tuang cin tuang sepsak lo ci maw? Tel diam? Ok. Na innkuanpihte in hong sepsak dinga hong kamciam, ahi hang bang ci, hong sepsak lo vetse bang teng. Ka laisai tun pen ei le ei den ciang man banga ki-et banga ki-en ning e, tu tampi tak. I tel diam? So it's like something dia, khangnote om le amau na kikumsak le amau thupi mahmah ding e tua pen maw? I tel diam? Na innkuanpihten tuang ci ahi hanginah tuang sepsak lo vetse bang teng ci maw? A tangtun lo suak ve maw? Ci dih ua le. No teng lakah e le, no bang teng om, ka at masa dih ua le. No lo mana ana dih om lo. Hi, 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 hi. He, i hun hong cing ziau ding e, guai na se mahmah ding. Hi pak o, hi pak o. He, na gen ua, tua ci dingin a gen ding khat hi ziau maw? A tominah tun. He. He. Ei hi mah maw? He, khat a at khawng, khat in at ding, khat in at ziau din a dang tengin gen di ziau. I tel diam? He, no lak banga, no nga lak banga khat in at dingin a dang tengin gen ziau ding. Okay, only one person will write, the other people will just say. He, no teng bang hi tegel. He, no teng na kikum ziau uh. Ha? Hi lo, khat bek hi lo. You can write as many as you can. But there will be one spokesperson for the youth group. Yes, you can write as many as you can. Tel diam? Mantang mano? He, hong promise napi in hong sepsak loh maw? Khatna ah na innkuanpihte in maw, hong sepsak ding hong promise. Hi a tunga hi nai lo. Ai, ci nui kei peuh cia. No kuan at ding. Okay, no a gual a gual in ang hih ziau aw, tua le manlang pen, no phoih teng maw. Khat, hia khat. Ngah ngei lo. Okay. Tua hih ni zong cil ngei lo. Okay. Om vel lo maw? Okay. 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 Tua, tua. Okay, okay. Tua le nupiten hi subject a tunga pen hi ziau ta ua maw, hua a tunga pen. Tua le na papi teng uh pen Japan min khat pia leng hoih ne, Japan min. Ci o le Jikita ci o. Japan min. Jikita ngah khin maw, okay. Okay, Jikita ngah khin maw. Okay, tua le no ci ziau ua maw. No le no, nang le nang na kikamciam maw. Na piak na tangtun loh bang teng om hiam? Tua kipan bel tua cih ta ning ci napi in ah tung zo lo. Tun gentehna, tuni bang ai le seminar nai tua zan tung ning ka ci ven, tua ci lo ci dan piante bawl maw. Okay, okay. Lem hiam? Man maw, man maw. Tate deih taka tun a leng ziahziah dih ta ngei tun. Tun gentehna na, den ai cih bang hi leh, nang le nang ci ni na. Nasep nai tua za kuan ni a hiangah tua ci kha veve, ci kha le. Gentehna, innkuan sungah tate thupha pia ding cin, thupha pia kha lo in ah bang ci. Va kiu kha veve ci, va hap kha veve ci zong maw. Tuate pawl. Gel napi cin ah, na tangtun loh bang teng om ci maw. Tua hi zong. Ina, hi lo. No, le. No. Na zite uh le promise hong pia ngei lo maw bangmah. Siapa min nong piak dan uh ziau. Ha? Jikita ve. Amau a dia a di tam peuhmah di. Okay, okay. Tua leh, naupangte leh. Do you have anything? Okay, do you have anything to present? Okay, your family members just promised you, but they have never fulfilled. Friends or family members? Yeah. Bang e? He, no na at khol maw? Note at kawm. Okay. Amaute hi kawm in ah, no, hih lamah na at un la, tuate present. Hih lamah, at the back. Yeah, please write it down. He. Amau na at sak ni le. Pai ua le, amau tangin maw khangnote. Tua leh no na hih ziau ua le, no le no. Tua cih ning ci napi in hih keng ka hih cih cih kem peuh maw. Na kikum ve ua, na kikum vua guai. He. Khat le khat na ki-en ding, na kikum vua guai. A mailam en tengtang lo ding, tuni pen a tuampi khat ang leng ding ei. Yes. Here, here, this side. So that when you finish, we just turn over. This side, this side, I let him. He, na a lai tak no. He, lamah, he, yes. Okay. Lamah maw. Okay, Mangpau zong nga. Okay. Ina, no kikum din khat in at di ziau. Kikum din khat in at di ziau. He, no na kikum zuazua din khat in gen ding maw. In na man masaksak uh hua lamah hih ding maw. Tuni tua khempeuh. Tua ut, tua tangtun. Tun gentehna, tua sem ning ci napi in. Tun gentehna na. Nipi ni sim bang hileh. Bang ai ta, i puan silh nop khawm a ven maw, puan silh nop. Tua tawh kilawm ve, tua ci khat silh nuam ci ni. A yang ai silh takte bang ci na kigak phepha de. Tua takte bang kisik zel i ta. Tua kipan, an nek, kidawm ding ci a taktak a hi zo lo zel e. Tua pen, i tel dia. Tua i manin ah, bang ci. He, tua dante pawl e, tua hih ning ci napi in hih zawh lo maw. Papite le bang teng. Ka lai sai. Hih lamah tem len le. No lamah lem maw. Okay, lem maw. Okay, okay. Okay, sen pi ei. Ta le. Papite, papi 1 le 2 maw. Papi 1, papi 2. Tun hih teng khempeuh pen sun an nek khit ciang a phi a zong to ding i ciang a. Siavuante kiang na pai tak uh teh bang ci ta tulai siavuanten. Na natna mel dong loin deihtaka zatui a tuah tong sun ahi a. Sun lo ahi ve, ei lam bek ah ahi ve, ei lam ah Doctor Yan kua cihten bang ci ta. Dong mel lo, sun. He, a tuahte dam, a tuah lote bang ci si. Hih takah pen bang hi phot ahi ta. Siavuanten bang ci, nang hong vel phot ahi maw. Tua khit takte bang ci, thung dongdong e. Hih dan tawh kisai, na nun a nei ngei hiam, na pan a nei ngei hiam, na pasal a nei ngei hiam. Mate, tampi tak om e. Bang hanga tua hong dong phot ahi ta. Tua tawh kituak zatui hong pia nuam. A pen na khempeuh hileh APC neu hi den kei, tua pen kingah lo e maw. Tua hi ciah tutung pen. Ci vo guai, tutung pen ci vo. A man bek cian lo ding hi. Thupi ei, thupi ei. At pak vo le, at pak vo le, ei le ei tua sem ding ci napi hangin maw, hih zaw lo det kei ci maw. Hih pen papite maw. Nupite in hih lamah na at vo maw, nupite 1, nupite 2. A leh lamah i se no pen. Khangnote in at khin maw. Okay. Kikum khin maw. Okay, lungdam ei le. Ta le, khangnote in presentation hong bawl pak vo le, tua le, nute pate in a zia dan tampi tak bang khat ding maw. Pai vo le, khat in. Gensak vo le, amau i gen nop maw. Ina hih lamah haksat le, tua tak pan hong gen ziau vo le, le me. Okay. Microphone tawh maw. Hi vo le. Just with the mic, microphone tawh hi kei. Aw ngah lo maw he. Ok. Hi zang tok la. Bang ci a mai. When mom and dad promised us that they will let us go out with our friends, but last minute ah ciang they changed their mind. And then they said they'll buy something for us, but then a hun ciang ah lah sum om phot kei la, mailam ciang. Tua teng. Tale nupite le, nang le nang na ki-promise a, na nau hia guai. Bangzah om, bangzah ngah. Nih le thum na ngah le pha zo, papite na ngah maw? Ok, papite na ngah dih uh le hi lamah, na an hi. Nupite musak kei uh he. Amau khat thei a maw? A tom a. Ok, om ei, sawp pen tawh. Nai pak uh, nai pak uh. Nai lang bek cian lai, nai lang bek cian lai. A hiang a pen, tu zingsang pen tua teng khempeuh hi to ding. Ok. Lem hiam? Tam ngah maw, tam ngah lo. Ok, tua hi phot uh. Tua hi tate vekpi a bawl khawm ding maw? In. Tuni naupang bangzah om thei? Pai lai. No teng bek. Tua a kimawl teng, a kimawl teng zong a bang khat thei a. Ok, dente amau zong exercise khat pe nuam e maw? Amau, he, amau a kikup ding uh khat maw dei ngei. Ok. Ready maw le? Ok. Tua le kam tawh gen vua le maw le? At kei le maw khat deite, dente. Ok, papi lam pan kuan gen ding? Ok, at pa mah ci. Nang gensak photphot deuh le. Ok. Kam tawh gen photphot deuh. Behlap thei lai ve. Khutbeh tawh mawk photphot dih nei guai. Tuni pen. Phot. Hi le. Bang cia masa pen ka puan. A neu. Na khui in. Sem lo. Sem lo. Ok. Ok, tu bi ei. Na sa mah mai. Tu bi ei. Pai zo tuan lo. Ok. Man zo lo hing. Ok. Ok. Ok, tu bi ei, tu bi ei. Nga photphot dih uh tun hi teng pen. Tua sungte a lengto ding kai lungdam hang ei le. Tua le nute maw. Oh, papite om lai maw. Tua le tua kikal in nute zong nih hi lo diam ente present ding. Tua le nute khat in gen masa un la, tua hi takte dente pate, nute. Tun nute hi leuleu, tuate pate maw. Ci vo, ci vo. Tuni teng. Amah seminar neih cih pen kilamdanna khat teitei om ding thupi e maw, change. Zingsang ko baih zo lo. Zukun man zo lo. Hun sawm a khat Pasian pia ding ci pia zo lo. Ok. Zo wi khiam ding ci khiam zo lo. Ok, lungdam e. Hau te no. Na te nong pia thei deuh ya. Ok, a cian maw. Ok. Ok, tawng lo ding ci zo lo. Ok. Ok. Na siai. Pa Khup, Pa Khup. Ko lam pante li khawng a min a. Lawmpa khat in bel Lamka la hi, tadawng sate mete. Sum pia ding ci, kei le kei kiciam zel ing ci. Ina yang pia zo nai lo zel maw. Tua khatna, nihna, lungduai ding cina. Heh thut thei zel a. Tua nihna maw. Heh. Heh kheukheu thei zel maw. Heh kheukheu thei zel. Bang kheukheu. Cina a thumna pen kimawl ding cina. Kimawl lo, mete exercise la ding. Exercise la ding ci. Peuhmah i kuai tun. Tua khit ciang nitak nai 6 tung sia an ne lo ding cina. Ai zong gilvah i kek a ne khat. Ne, lifebuoy la. Lupkuante kisik nu e wa wa. Tua khit ciang a, kei nuam mahmah in, a yang taban pen le busy lo mahmah in. Tua pen khawl zo lo zel a cia. Khawl zel in. Ok. Ok. Lungdam ei, hiang a photphot deuh guai ka lai sai. Tua teng pan i suakta nuam hia? Suakta nuam maw? Na lai dal lem hiam? Na behlap khawngte phamawh lo maw? Am lo pion khat zong behlap thei pawlkhat in maw? Ke tua leh a dang teng khempeuh i kipat manah Lai Siangtho mun khat sim ni nah, tun minit 26 sung maw? A hun man lian mah a khawl ding hi maw kai maw? Ei pen i cih mah bangin ah sawp penpen a hiam? Bang om thei zel hiam cih leh ka gen thei zel ah, na khempeuh pen bang ai ta? Mi nam thum ka gen bang ai ta? Khatnate pen sam hang ka cih det kei maw? I cih sam hang cih pen tam mahmah maw guai? An nek khiam di cih sam hang. Meng lim le kikhiam zo lo cih khat om veve maw? Ina, a hun mana kipan ding i cih sam hang a ci pawl a kipan dia? Kipan tuan lo mete. 12 langa khawl ding i cih sam hang a ci a khawl dia? Khawl lo di maw kai ve. Tua khit teh nihnate pen zo leng pawl maw? Hih zo leng hoih mah ding hi ven. Dena i gente khempeuh pen zo leng ai ve maw? Zingsang tho baih, zo leng. Tate tungah lungduai, zo leng. Pasalte awnem tawh hopih zo den leng hoih mah di ven hi maw kai maw? Zo leng a ci pawl in awnem tawh hopih hia? Hopih dek lo. I pasalte duhduh huansak zo leng hoih mah di ven. Thu mah ngetnget lai ding a cite bel kihuan baih lo di ve, Topa i sung pai dah. Leitung bei dong lamen lo ding maw? Nute ni simin ah letsong gina khat ta zite kipia zo leh. Tua zong pia dia? Pia lo, ngaihsunsun tua tua bei lai mete zo leng. Ai hang ei pen bang hiam cih leh pah lian pawl ci nei guai. Pah lian pawl. Kikhel le cih leh kikhel pah. Zekhe bang ai leh Topa Jesu tawh kimu. A huaihamna teng bang ci zo pah? Huaihamna pen piakkhiatna tawh laihkhia lian pah e. Deihsakna tawh. Farisee-te pawl pen a zakzak uh hang, a tua cih sam hang cih maw? In, tua leh tuni-in ah good news khat hong gen ning hi. Timote nihna lian 1 a neu 7, ei lai tawh hong simsak un la, slide number 26 ah ken a Greek panin ah tawm khat hong gen nuam ing maw? Tua leh dena i cih teng khempeuh pen sikan a nei zo maw, a nei zo lo? Sikan nei zo ing a ci teng khut lam. Sikan nei zo keng a ci teng khut lam. Ok, discipline nei zo keng. Nei maw, nei lo cih maw? Ei lai tawh hong simsak masa uh leh. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah neidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi kiukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi. Ok, khatna bang, Thahatna, tate bang? Meidawina hong guan hia? Guan lo, bang guan? Ok, ki-itna, itna zong maw. Tate bang, thumna pen pumpi ki-ukzawhna ahi ve. Tua pen hong pia ding hi ci maw, hong pia zo hi ci? Hong pia zo. A dang version om lai hia, a dang version? Tua tawh kibang lo. 77. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite launa lungsim hong pia ahi kei hi. Vangliatna, itna le ei le ei ki-ukzawhna kha hong pia zo hi. Ok. Khatvei simsak lai, bang piak thum teng maw? Vangliatna. Ok. Ci, hong zui ua le, vangliatna ci ngeingai ne le. Vangliatna, tate bang? Itna. Itna. Ei le ei ki-ukzawhna. He, ei le ei ki-ukzawhna. Tua pen kuang piaksa khatvei vekpi in ah tua Thangbawi in simsak lai hen la, zui ngiatngiat ni maw. Hih bekbek cian le zong zingsang sim in ah, hih bekbek om leh zong i nuntakna sungah a gualzo ding theisa gegu, ei a hoih zo lote kici den maw. Hih pen den ciangin ah a Greek lai original tawh limtakin ah explanation kong bawl ding a, i nuntakna pen hong kilamdang mahmah ding hi. Simsak lai le, 77na maw. A vek he, a vek sa, panna pan zui ni. Bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh. Pasian in. Pasian in. Eite launa lungsim. Eite launa lungsim. Hong pia ahi kei hi. Hong pia ahi kei hi. Cihnopna, hi zo keng teh, piang zo kei, hi thei keng ci lo hi ve. Pianthakna maw, den ciangin ah pianthakna kal thum limtakin ah gen to lai ding. Tua khit takteh tua hong kipiak teng ci ni. Launa lungsim en i zak det pen bang ai ta, ei pen a hoih zo lote hi den ahi ve. Ahi hang tun Lai Siangtho in bang ci hiam cih maw, launa lungsim hong pia lo, meidawina lungsim hong pia lo, patauhna lungsim hong pia lo, lungkiatna lungsim hong pia lo, kei manpha keng cihna lungsim hong pia lo. Jesu zah a a manpha hing cih hong i tel mahmah ding thupi. Satan i khemna tawh ei hoih zo lote hi den kei. Ahi hang Pasian i hong piakna maw, tun hong piak teng ci ni. Launa. Vangliatna. Ci aw guai. Vangliatna, khat nih thum. Vangliatna. Vangliatna a cih tak ciangin ah, den a i ut teng khempeuh sepzawh nang vangliatna, thahatna hong pia khin ahi ve. Amen. Nget dih nawn lo, lungdam kohna tawh kalsuan ding ahi ve. Amen. Den ciang i Lai Siangtho simzia limlim zong man lo. Tua pen honpi khat a ciapteh to ding maw. Gen lai uh. Itna le. Itna le. Ei le ei ki-ukzawhna. Ei le ei ki-ukzawhna bangci? Kha hong pia zo hi. Kha hong pia hi ci ve. Tua kha pen i sungah om, Kha Siangtho bek a om hi lo in ah, bang teng pia hiam cih leh, na gei a teng na ci uh leh, na sungah Topa in vangliatna, thahatna kha, itna kha, pumpi ki-ukzawhna kha hong koihsak khin zo hi. Hong pia cih khin nungsang ei sep ahi a, hehpihna tawh hong kipia khin ahi ve. Amen. Khutbetna tawh kipsak ne guai. En pen nidanga i zak pen bang, gupna lian liuleu hehpihna hi in, a dang teng pen ei sep ci hi lo. Tua hong kipiasa i zat ding hi ziau hi ve. Hehpihna tawh hong kipiasa. Hong zui vua le, gupna bek hehpihna tawh hong kipia hi kei. Pumpi ki-ukzawhna zong hehpihna tawh hong kipia khin hi. Tua ciang ei pen sikan a nei lo hi lo bang, a zang nai lo. Tua i zat theihna kigen ne maw. Tuni a pen na neih thu a kigen ding ahi ve maw. Vangliatna, agape itna. Tua le tun hiah, hih takah tawm khat, a gamla tawh kibang pian in maw. Ahi hangin ah en dih ni. Hih takah a Greek tawh bang na ci hiam cih leh, ugar edoken, edoken a cih takteh nang i sep hi lo. It has been given to you. Pasian in ah nang a dingah hong pia khin hi. Tua hangah ama tapa hong piak dongin a cih takteh hih mah a kizang ahi ve. Tua hi ciangah tua teng khempeuh pen nang thalawh hi lo, Pasian hong piaksa. En i neih lam nong thei nai lo. E hoih zo lote, sikan nei lote ci den kei e. Topa Jesu pai dih kei ta. En ve uh a, vantung gam pai leu cin bang ci ding? Paul in na dawn ding, no itna khong na zang lo maw? Ai kei le tua pumpi ki-ukzawhna khong na zang lo maw? Ai kei le Pasian deih banga nuntakna na zang lo maw ci. Ko bel ko hoih zo lote hi uh ci ding, aman bang ci ding? Kong laikhakte na sim buang lo a, hong ci leh bang cih mawk ding mate. Na giatte kia ci uh guai. Sawltak Paul uhte bek a na ni ci uh guai, kimuh takte. Ko sim ngei mahmah lo tua. Pasian in hong it hi cih mah tawh bei lian hi lo, hong it ahih mana bang ci. Pasian in eite hong it masa ahih manin bang ci. En zong. A it hi mate, a it kik thei hi ve. Tua ciah agape itna ci maw, tun thugen tampi takin bang gen uh hiam cih leh, ei i itna pen hih mihing ki-itna love ciang bek hi-in ah, agape pen Pasian a hi ci. Pasian bekin nei thei in, en nei zo lo ci. I pianthak mahmah mah, i pianthak khit teh hong kipia khin ahi ve. Tua hangah hih a Greek tawh i at sesena pen hih ahi ve, Greek original ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah launa kha, patauhna kha, lungkiatna kha hi zo kei inteh cihna kha hong pia lo hi ci. Alla dunameos a cih takteh power, vangliatna, Pasian deih banga nuntak zawhna. Den ciangin ah koi pana suakta a, koi a suakta a, bang dinga suakta? Freedom from koi pan, freedom to koi ah, freedom for bang hanga ding. Tua i tel masiah Satan in pingpa vei a hong vei in. A lawp dia kithawi pan leng bang ci, tuate kam kiza den ahih cianga cih khawng pen a kipuk pahpah na hi. Ahi a guai. Tua ahih cianga tuate kam cih khawng a tuamtuam tuate tawh puk dih nawn lo. Sawltak Paul in bang ci, koi mun koi mun om taleng a lungkim thei ding hi mawk ahi maw. Cihnopna, hauhna, zawtna, haksatna, nopsakna a vekpi a nawk zo dia Topa in ah power, vangliatna, nang nget hi lo, kei thalawh hi lo, nang sep zawh hi lo, hehpihna tawh hong piak liuleu. Amen. Ahi hang en zang lo hi mawk ahi ve. En zang lo. Tua a zat dan tu sun thapai a sin dih zen hi ve guai. Amen. Khut beng kipsak deh guai. Tua ciah i sungah tuniang pai lo tua ten za le maw cih khawng kul se lo. Kei a ding mah hi na ci uh guai. Tua. Tua khit teh hiah power maw, vangliatna. Tua khit teh hi tak a leuleu khai, tua leh hih pen ah bang hiam cih leh alpha kici maw. Nidanga tenchia i sinna maw, maths ah alpha. Hih pen gamma, alpha mate. Tua khit teh pi, tua khit teh he, tua khit teh sigma ci ni. Tua pen cia ken ka sim theih lohpi ci kha deh ve. Hiah love kici maw. Ahi hangin ah a tungah hih pen bang kici? A maw. A pen bangci kisim? A. GA pen bangci kisim? Ga maw, nga? Ga. Pawlkhat nga na ci phial lo phamawh lo a. Tuate PE bang kici? Phe. Phe. Agape maw, pawlkhat in bel GA agape a ci zong om maw. Nguna nga la nga, hei nga la nga, nga tam nga la nga la, tu nga la nga ci. Bang bang ai phial zong. Agape na ci zongin, agape na ci zongin maw. Hih agape itna pen Pasian in ah hong piaksa hi ci ve, na sunga omsa. Agape itna i cih pen Pasian a hi masa. Ei i pianthak ma en nei zo lo i cia, hehpihna tawh i sunga hong kipia e. Ahi hang en tu dong mah bang ci, ei mite maw, a ki-it zo lote mah ci den kei e. Ahi a guai, hi lo, tuni a kipan a i neih a zang dih ta. Bangin a hong khaktan a cih den ciangin a gen to dih ve. I neih pen agape itna, Pasian neih pen tun koi tak a om ta? Kei sungah ci ding, khat, nih, thum. Kei sungah, khat vei lai. Kei sungah. Hih agape itna pen bang hiam cih leh angsung khual itna hi lo. Ei lama itna pen bang hiam cih leh Kawlten bang ci, သင်ကောင်းလျှင် အကျွန်ုပ်မဆိုးပါ. Nang nong hoih leh bang ci ding? Kei sia lo ding hi pan mawk ahi ve. Kua hoih masa ding? Nang hoih masa dih, tuate bangci ding? Kei. Hi sa hi ve. Tua hanga ei lamah laibu khawng cinin, laisim khawng hat lo napi hanginah inn kimin bang nei se ta? Laibupi khat nei se maw? Laibupi. Ok. Pa Thangte inn neih lai-in, ai, ma, inn thak la ci ni. Pa Thangten bang nei ta? Ok. Pa Khupten inn thakah bang tawi ta? Beel. Tua beel zong bangci, WIC tawh a khek uh. Naupangte an ding. Naupangte an ding pen, bawngnawi vung ding pen bang tawh khek uh? Beel tawh khek uh hi dong ai, ciamteh beel khat. Ok. Tua khit teh kuate, Pa Haute bang, hotpot huanna. Hotpot huanna. Tua zong ai takte amau zong mi piangpiak sawn hinte maw cidan. Tua ciangah bangci. Tua ciangah hih Pa Thangten maw, inn neih laitak hi om ci ni. Tua leh dena Pa Hauten ah inn hong neih kik takteh lungdampih mahmah hang ei. Ai thei pen in lungdampih nei kici lon bang ci ta? Tua laibupi kiphen se hia guai. Hei, bang dia tua laibupi en kei. Ha? Nidang inah beel khat, bete, beel khat hinah bangci. A pasal inah bangci. A zi Nu Niang, Tuaiman Niang kiangah. Hello, hello. A zi Nu Niang, Tuaiman Niang kiangah bangci. Oh, beel khat le puan zapi maw? Pia ni a cih le bangci. A zi Tuaiman Niang, pia mawkmawk lo e, ei lai zong bangci. He, ei lai zong beel khat ahi ve, tua beel lian mah pia kik. Tua tawh kituak. Tua pen agape kici lo ahi ve. I tel diam? He, tua ciangah bangci. Pa Haute a pen beel khat mah pia kik ahi ve maw? Aia. He, tua ciangah bangci hiam cih leh Pa Piangte inn hong nei. Oh, tuate bang pia leng hoih dih a, pasal in dong leuleu. A zi Tuaiman Niang man bangci. Laibupi en dih ni. Mu lo ai cia bangci. Ka laisai. Hoih lian ei amau. A inn thak lut ni le i tate bawlung suih ding kituak in tua va en ni. Kituaksak lian pai nawn lo e. A hang bang. Pa Piangten amau i inn thak lai-ah bangci amau. Na pai masa, na pai lo ai cia amau zong a hunte bangci. Pai lo. Tua pen agape hi lo ai ve. Agape i cih pen tua tawh kilehbulh lian mate. Nang na hoih a na hoih kei zong kei hoih masa ding. Amen. Siamazih mi hoih pa pen bang hiam cih leh, siamazihte le Jew mite pen ci ni, a kilamdang mahmah hi ve. Hong gen ning maw, siamazih cih pen tampi tak om ahih teh, Israel gam pen BC 722 inah saklam gamte maw, Israel saklam gamte pen kuan na la hiam cih leh Assyria ten na la inah a khuapi uh pen Samaria ahi ve. Tua laitakah a laktak uh teh amau Israelte bek hi lo, mun tuam gam tuam pana minang dam tampi tak hinah kahbia ngeingai unah a biakna uh la sit nawn lo, a mi la sit nawn lo ahih ciangah hih a nuai lama Jew miten amau Jerusalem a omtenah hihte pen na neu muh lua e Samaria. Ahi hangah amau Samaria pen a lungsim na hoih khinkhian. Tua hanginah Topa Jesu inah, no Jew mite aw, Pharisee-te aw, na kihoihsak mahmah uh hang na lungsim sung uh cinah a kawkna pen bang, hih agape thu na gen ahi ve. Na koici at hiam cih leh, damiah tuakpa maw, robber, tua tenah a bawlsiatpa pen amah pen lampi ah na tuahsia ci ni. Lampi ah a tuahsiat takteh siampi pan mu, bang ci ta, a huh a, huh lo. Levi pan mu, a huh a, huh lo ahi ve. Ahi hanginah Samaria mi pan hong muh takteh tua a tukpa pen bang ci, a gei-ah va pai maw, va paina bang ci, hei, i laibupi nidanginah hong huh ngei a hia ci a va en hia? En lo. Member lut hia, a en hia? Seh suak hia, lut hia? Khia lo ahi ve, i behte hia? Hi lo. Ka zi sanggamte a hi lo, mate. I khuapihte hiam hi lo. Tua Pasian i lim le mel hihna tawh, mihing khat hihna tawh, Pasian i lim le mel hihna tawh kei hoih masa ning cihna ngiat pen agape ahi ve. Amen. Tua hi ciangah tua it theihna pen i sungah om ahih ciang zat theih pah hi mawk ahi ve. Cia guai, tua agape itna pen zat theih pah hi. Zat theih pah lian hi na ci vo. Ei lama bang ai ta. Tua palik phi ding dana, palik tum dinga va pai ina, sayen siauh luak khia pan. A ciah lam cianga, bawngkaite tuak ahih cianga, hihte zong matseih pai hi, a cih dana. A palik zong hi nai lo. A palik zong hi nai lo. A bawngkai mu, a siauh luak a ten pen. Hihte zong matseih pai. Tua pen pen man thei nai lo. Ai hang, agape pen zat seih pai hi mawk. Khut pen a ta kisak phut. Pastor thau khansa zong kul lo, ordination zong kul nai lo maw. Tun. Zat seih pai. Agape itna pen hih et kul ta dih lo, ai dia guai. Mun khat a biakinn kong hon nam ci vo ci. O kuate ia ci, tuate ve ci. Sapna lai pia maw, hong pia mah e. Ei lai in hong pai hiam? Ei lai hong pai le bang ci ding, ei zong. Kusa le WM pan le, pai vo ci te pawl. Ai hanga, ei lai hong pai kei le bang ci, ei zong. Tua tawh kituak a meeting khat pawl ding ci. Tua hi ciah tuni nuntakna sungah agape cih pen bang hiam cih leh, zui vo le, nang na hoih a, na hoih kei zongin, Topa kei tungah hoih lua ahih manin, tua itna tawh kong it masa ding hi. Amen. Tua pen i sunga omsa hi zen ahi ve maw, agape. He agape i ci zong, agape i ci zong, zat seih pai na ci vo. Mat seih pai ci na maw. Thupi ai guai. Tun i neih teng a kigen dih maw, i zat kikeuh lo maw. Topa Jesu bang pai dih kei ta en zang lo. Peter te pawl, Paul te pawl en dong le, no na zang buang lo maw ci. Ko thei lo. Ci bang hi lo ding mate. Tuni nuntakna sungah tua. Tua khit takteh kind ci maw khat om lai. Tun. Sophronismo a cih takteh self control. Self control cihna i pumpi bek hi lo. I lungsim ngaihsutna. Hong zui vo le head level, heart level, hand level, habit level. Bang a cihna hiam cih ngat ning maw, ka lai sai. Tua teng khempeuh pen Pasian deih banga kitheng theihna hi zen ahi ve. Le, kiko. A nung lamah. Hei ni maw. Okay. Oh, hoi le le. Tua ciah agape itna i cih pen den inah Pasian inah nang manpha hong sa, kei manpha hong sa i cia, nang zong Pasian manpha sa, tua mah bangah mite zong manpha sa thei maw? Hih gen masa pak ning. Hih takah kua om hiam cih leh Pasian om ci ni maw? Pasian inah hih agape maw? Agape a ci ding tamzaw hia, agape a ci tamzaw dia? Agape maw? He bangbang ci zong inah hih agape itna tawh maw? Nang ci ni. Ai kei le Paupu ci photphot ni maw, i theih dingah. Ci ni, Paupu it ci ni. Tua ciah tua itna pen bang Pasian inah ei hong it masa ahih manin i tel diam? Tua ciangah itna pen koi pan hong pai masa hi agape pen? Pasian kiang pan. Pasian kiang pan. Pasian kiang pan hong pai ahih maninah eite in zong bangci a it thei hi hi. Tua ciangah a thaltang pen hih a tung panah a nuai bekah a pai dih lo. Hih paninah koitah paito ding? A tungah Pasian it ding. Amen. Tua hileh Paupu inah a zi Tuaiman Niang pen tua Pasian itna Na lungsim khempeuh tawh Topa na it a cih pen Pasian kiang pana hong pai masa, hih pen direction khatna. Tate hih direction nihna. A thumna ah hih paupu in a kua hong it thei hiam cih leh Tuai Man Niang pen hih agape itna tawh hong it ta. Hih agape itna pen bang ahi ta? Zite, hi na ngai, papite bang dong leng bang ci, tax return takte, ei lamte 5000, i zi lamte 100. Zite lungkim hia? Lungkim lo hi tai ve, lungkim lo, tua bek agape maw? Hi lo, zite in bang ci ta? I nung lamte a ngetsak photphot leh. A hiang a tua pen bang ci a, pasalte ke nang a bang ci zen a, nang lamte 5000, na zi lamte 50 bang ci. Bang ci ta? Hong kizen photphot leh. Hong lungkimsak leh, ci mawkmawk hong lungkimsak leh. Zite zong bang ci, i sanggamte le nu le pate hong itsak photphot leh hi tai ve. Kikang tuak ai dia guai. Tua kikan tuakna pen agape hi lo. Ahi hang a tun pen bang hi ta? U Paupu in a kua dinga maw? Tuai Man Niang a dinga aman Pasian i a it mah bangin a, Pasian pen kimu thei lo ahih manin a, Pasian tanu zah banga a it pheina. Hia pai masa. Tua mah banga agape itna tawh a it takte bang ci hiam cih leh, tua agape itna Pasian a itna pen Tuai Man Niang in a zong tua Pasian itna hong khansa thei ci ni. Pasian itna. Tua pana Tuai Man Niang in a zong Pasian zong hong it kik thei. Tua mah banga tua itna tawh Tuai Man Niang in zong a pasal hong it thei. Hih pen a pai takte a kileh tuaktuak ding, tua agape itna i cih maw? Tua a hang koici pai ding hiam cih maw? Tu sun tak ciangin a phi dim takin a zong ngiat ding hi hang cih maw? Amen. Tua khit takte self control ci-in a tua teng khempeuh ahi zo ding, dena i cih head level maw? Head i cih pen ngaihsutna hi pah hi ve. Tua khitte ngaihsutna le muhzia. Tua khitte nihna pen heart ci-in a bang? Lungsim. Thumna pen bang? Hand ci-in a bang? Lina pen habit ci-in a, i zongsatna zong kikhel ngiat ding e. He, i zongsatna zong hong kikhel ngiat ding. Topa thu sung nuamsa ngiat cih pen a zongsang hi ta e. Topa tawh kiho lo a bang ci, om thei nawn lo. Nidangin ah bang ci, i nupite bangin i phone nuam a sa uh hia, hi tangah kei nuamsa lo hi veng aw, phone et tuaituai. Nop hong sak vanglak uh te bang ci ta, sun tawh zan tawh hong khoihkhoih, tua pen habit level ahi ve. He, khatna bang ahi ta, head level a bang ci hiam cih leh kitheisak maw. Aw, nu aw, hih dan hi ve aw, na hih dan ding ci. Tua pen nang na lungsim tawh bang ci na hi ta, nuamsa hi mawk na ve, nuamsa ta. Na nopsakte na khut in ah phone beubeu na lawng, tua pen tua lo a om thei nawn lo. Zingsang tho le cin zong phone khat mah tawh, hei, na nu tuibuk pai ding, naute phone pia pak sin uh a ci mawk maw. A hang bang tua lo om thei nawn lo. An huan ding phone, a hang bang habit level. Tua mah bangin ah tu sun tak ciangin ah maw, tua sin lian ding hi hang maw. Lungdam ei le, tu-in ah an ne pah lian ding. Tun tampi tak, kikhelna tampi tak om ding maw. Tua ma deuh in ah minute tun tua cia khawl ni in ah. Tu zingsang ka lungsim sungah siapa genna tungtawnin ah tua hi ci maw, khat le nih za nuam hang ei, tua khit takte siapa am ni in ah, nen lam a pai ni. Gen uh guai. Tutung pen bang ahi ta, guai, a man bek cian lo ding ci uh guai. A man bek cian lo ding maw. Tua zingsang nai khat sungin ah, tampi tak a dingin ah suahtakna pawlkhat om ding hi. Den ciang sun tak ciangin ah vik to ciacia gen uh leh. Khutbetna tawh muang ni, tuate pawl pen khutbet ta kei. Awng la i mi tuptup khawng khutbeng pong mawk in, tua sang hite pawl citta zaw hi. Lungdam ei sia, tuni sa nong genna, tua na gente hoih sa ing. Itna, mihing it masak lo, mi kia itna dong masa, en itna lak masa ding cihte. Amen. Mahmah hoih sang. Itna nei leng na khempeuh zong mi it masak lo, en itna lak masa ding. Amen. Min bangzah tang mu ta zong en itna lak masa peuh leng, tua pa ni khat ni ciang kikhel ding, tu le kong kikhel pah lo ding, hun sawt kha mante. A luluang kikhel ziau ding. Hi le lei guai. Praise the Lord. Amen. Tua le itna le tua cianga tua hehpihna zong hoih sang ngei. Pilna siamna bangmah neih lo hanga Topa mah zuana, Topa mah i hun pia i zuihzuih ciang lai zong kithei lo. Himah ta se leh Topa lamah kalsuan ciang Topa tua dan a itna nei theisak. Itna. Kha level te zong khangto nuam. Midang lai siam zong lo. Ai, i zo lai sim thu ngen kei ciang Topan itna zangsak. Tua itna khit ciang Topan bang lak hiam cih leh, tua kha 4 kha 18 ni a kipan bang pen a kau min wada neih ding. Mi siatna mi zong sia ding, kei zong sia ding. Tun kikhel ta. A yang tua amau i nungthu hoihte, siatnate en en nawn lo ding. Itna, a hoihna bek mu ding. Pen tun a thak en tho in Topan tua lam khan lahna. Nidang a bel masa pen itna zang hilh. Tun itna khit ciang a kau min wada neih ding. Mi siatnate mu lo, mi hoihna ding, a hoih a mu thei ngiat ding. Ei lam an sak khiat ding. Khan nei sai lungdam. Tun thupha zaw ding. Amen. Lungdam ei. Gen o, gen o. Ei. Denai gen masak Timote nihna lian 1 a neu 7 mate. Tua pen, kei zong ka pianthak zawh sawt mahmah napi in a hiang, dena siapa cih banga eite a hoih zo lote cih thapai pen kei ka heh a suak lua e. A bang Pasian tate hoih zo lote kici thapai, sia pipi nangawnin eite hoih zo lote ci thapai e. A bang hiam Jesu Gumpa le Tanpa na sanna ci a. Kei bang ka gen nop mahmah hin. A hiang tua bang sia mung bang mi zahtakte khat in nong gen nop tak uh ciang ka nakpi ten ka lungdam maw. Kei bek, kei kuama thusim lo khat in ka gengen hang tuisung kampau kibang lel e. Tua hi ciah eite pen a hatte, eite pen pumpi ki-uk zote, Pasian kammal in hong pia khin ahih zawh nungsang eite hoih zo lote cici thapai lo ding ciah. Kei bang bel mi ka tuah khempeuh, Pasian thu ka genpih khempeuh bel ka gen hamtang den in maw. Tua pen tha ngah mahmah ngei. Tua le Pasian itna i cih pen aman hong it masa hi a, en a ka pe it theih nadinga Pasian Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, kei hong itten ka thupiakte zui ding hi ci. Ama itna bek kigen in ah ei i it kik nading kuaman gen nawn lo hi. Ci-in ah tua teng hi in ci ei, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Sun lam ciangin ahi to lai den. Okay, very good. Come on. Mai na pia uh. Ye. Keima thangah mahmah, tu zingsanga hih dah exercise. Oh, exercise, okay. Pen maw, ken tua, bai a na cih pen. Change required? Yes. Hih banga khong, nangmah i comfortable dana khong zuih sawm lecin, there's no change. Ci dan maw, tua cianga tua. Thupi luai. Tua pen na laih kia le na utna ban zo lo ding ci, tua thangah ing. Ka lai sai, na sa luai guai, hi ai guai. En, ei nopsak, ei sep ngei teng mah semsem pongmawk e, na hi dek suai lo. A nop zaw khat na om e maw. Topa Jesu nungzuih pen haksa hi ci-a i khuak hi gen e. Tua leh, Topa Jesu nungzuih haksa ahih leh, kua nungzuih baih ahi a? Ok. Tua leh tua lian, minute 5 i lam ai dia. Tua thupi e. Tua lian hi e. Tun sia tampi takin a bang dana gen thei hiam cih leh, ei lamah maw, nidang ka neu lai, tun bek gen om nawn kei mah in cin. No, vantung gam tung lo ding veve, a nuam theithei in om ve ua ci. A nuam theithei cihte bang cihna? Ok, ut bangbang a cihte bang teng gen uh. Thupi ei tua lian, hong excuse pak in la maw, hih pen a seng khat a om laitak la vat kei leng. I gil a kial lua hia guai. Ok, ok, tua pen Pasian thu lam a nopsa mahmah hi te maw. Thupi ei. Tua leh hih takah i vekpi in mu thei hang mate guai. Tua leh Pasian um lo na hih leh na ut bangbang in ah om ve, a nop theithei ci ve maw. Tuna hih lian hi, khangno camp bangah ka gen theih mahmah pen maw. Ut bangbang a cih lakah bang teng pai ta, na ut leh zu dawn. Tuate na ut leh? Ha? Phekap. Tuate bang na ut leh? Kunza. Hai. Ka taya tungah sia zihziah. Ok. Dupite bang ai le bang ci, ut leh hanggawp maw. Papite bang om lai. Tawkite bang? Zatep. Tuate nuak maw. Nuakna zong mawmaw lo. Citak taka nuak. Hello. Zol kik mateng. Citak taka nuak. Pawlkhat bang a kuma nuak. Ok. Tun a ban bang om lai. A pio a pa maw. A pio a pa ci leng thei lel ni maw. Okay. Do you understand what do I mean by piopa? Leitung nopsakna maw. Okay. En pak leng. Tua leh gen ding hing maw. Zu dawndawn khat le zu pana a suahtak takteh koi a lungnuam zaw? Ka suahtak, ka zu dawn lai ngaisam ing a ci ngeungau om hia? Om dek lo hi ve. Tua cianga dawn nawn loh mah a nuam zaw i tel diam? A hang pen bang hiam ci i tel dia? Zu dawn nawn lo mah a hang pen tun i kha min hong kiong den cianga i lesson ding teng tua tengah a om zihziah ahi ve. A hang bang hiam cih leh freedom from, freedom to cihna. Freedom from koi pan suakta, tun zu dawn khat pen ka ut bangbanga om cih suahtakna sa kha e. A hang hong dawndawn takteh a dawn lo a om thei a? Om thei lo ahih cianga kua i sila hong suak? Zu i sila hong suakta ahih cianga suakta lo zaw ka ne. I tel diam? Tua mah banga numei pasal ahi zongin a pio a pa ci ni maw? Hih a numei pasal lam tawh ci ni. Ka ut bangin om ning ci. Ahi hanga tua sunga a om sung tenga hawm cih taka hawm kik uh e. A khitte maw? Bang tawh kibang hiam cih leh Satan i thangan tahin hih pen a tom cik ci ni. Khat hong gen pak lai ning. Ngasa khat ci ni maw? Ngasa ci zaw ding maw, sanga ci ding? Sanga, nguna nga la nga, hei nga la nga ci dan na. Tua leh tua ngasa pen ci ni maw? Okay. Hih ngasa pen, hih fish tank cihna tui sunga mai maw? Koi taka mai ta? Tui sunga om ngasa. Hih pen neu lua hi cihna, hong kipekpek, hong kipekpek takteh koi taka hong tuankhia hi ta? Sual tungah hong tuankhia. Sual tungah om takteh om thei a? Om thei lo bang ci? Kipekpek, kipekpek ahi ve. Tua hi cianga ngasa ading suahtakna pen koi tak? Tui sung na hi. Tua mah banga mihingte i nopsak ading pen lenggui tawh, Jesu tawh i kizop zahzah beka nopsakna na om. Amen. Tua hi kei leh a kisi ding ahi mah, a kisi. Tua hanga lungkimna om theih mahmah lohna. Den ciang hon khat en suk ding hi ve. A hang pen bang hiam cih leh tun en vo. Phekap ci ni. Phekapte nop a sa tawh kibang. Ahi hang tua ading zong, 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 zong uh e. A zonzonna lam tenga bang ci, a innkuan a nuam hia? Nuam lo. Aman nuam a sa hia? Nuam lo. A neihsa teng bang ci, bei. A tawpna khutdawh ngen ahih cianga tua a phekap pan hong suahtak teh suahtakna man hong hi ta. Mihing tampi tak pen bang hiam cih leh hih freedom from koi pan suakta, freedom to koi a suakta, freedom for bang dinga suakta cih tua i tel masiah pen i sungah suahtakna. Tun tapa taimang, the prodigal son, a pa kiang pan koi a suakta a masa? A pa ukna a om hia? Om lo. Tua pen suahtakna sa kha hi ve, khangnote in maw, suahtakna. Ahi hanga ama dinga suakta ahi ve maw. Koi a suakta? Gamlapi a suakta. Bang a dia suakta? Nopsak nading. Okay. Tua nopsak nadingah a nopsa hia? Kua dinga suakta suak? Vok cingpa, vok neipa dia suakta suak, vok cing suak e. Kigak tektek i tel diam? Tua hi cianga ama tawpna bang ci, ka pa kiangah ci. Oh, tua le tapa taimangpa dingin a suahtakna man pen koi? A pa kiang ahi ve. Tua ciang i gupna thugen dan mahmah zong tuninah laih ding. Si lecin hell khuk tung ni teh cih ciang hi lo. Na nuntak sung mahmah inah zong Topa piak lungnopna na deih hiam? Ngasa banginah tua na tui-a Topa hong bawlna sungah na om nuam hiam cih ding ahi ve. I tel thei diam? A hang pen bang hiam cih leh ei i Pasian pen bohdah batate Pasian dan lo. Bohdah batate Pasian pen bang ahi ta? Bohdah batate khami a cih uh pen a zi a ta a neihsa khempeuh nusia dinginah gamlakah amah kia tu khiukheu ding ahi ve. Tua bel ei kiam leng lungduai ding hamsa dia? Hamsa lo ahi ve. Lungduai ding hamsa lo. Ahi hanga ei i Pasian i deih pen bang ci? A gilo, a lungsim hoih, a lungsim kawite lak mah ah tua Jesu itna, peace, inner peace, i sunga om lungnopna lian pen tua suahkhia ding sia kilamdanna. Amen. Amau Pasian pen tu khiukheu in ah, khut ma pawn, khe ma pawn kisatna om lo. Ei i Pasian pen nang i thuak tangteng thuaksak Pasian. Topa khutbetna tawh pahtawi ni guai. Amen. Tua ciangin ah, bang le bang le ne photphot nin den ciangin ah tua. Amen. Hia le siapa a phot. Tua lian. Okay. Nek photphot lam a tha san phot dih dan hi guai. Zak na ve tha ngah peuhmah ngei. Topan Sia Mung a thakin thupha piaksak ta hen o. Tu zingsang i nek ding, Nu Cin Tawi le Nu Gin Nuai nong vansak in maw. Maw hen ka lim mahmah tua, no na lungsim vanna na puana maw, ken thugenna khat nei sak ning ei. Topa lungdam ung ei, zingsang hun pha, hun manpha khat nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Na nasempa Sia Mung tungtawnin ah a lam